Talofa lava, ia, soifua manuia le tatou atunuu, o le tatou polokalame foi lenei, o le Areto le Ola mo Oe. O le mataupu fia talanoa i le taeao lenei e maua i le Tusi a Mataio 26:26, o lo o faapea, o lo o latou aai ae tago Iesu i le areto ua faafetai. Fuaiupu 27, ua tago foi o ia i le ipu ua faafetai, ona avatu ai lea ia te i latou. O le mataupu ou te fia fesoasoani mo oe faapea, o le mana o lo o i le upu faafetai i taimi faigata. E ke iloa, le taimi na fai ai Iesu le upu lea faafetai, o le taimi faigata. Manatua foi o le pō lea, o le pō lea na faalataina ai Iesu e Iuta, o le pō foi lea na faafiti ai Peteru iā Iesu, o le pō foi lea fai mai na sosola uma ai le ausoo ina ua pueina Iesu e taitai ia ma tagata failotu o Iutaia. Ae o lumanai ia mea na tutupu, manatua la o Iesu na te silafia mea uma, na ia silafia mea uma o le a tutupu, na ia silafia o le a tuulafoaiina o ia, na ia silafia foi ia le satauro ma sauaga ma le faamasinoga o le a feagai ma ia i le isi aso. Ae te iloa, e le i tuua ai e Iesu le agaga faafetai. Fai mai, ua tago o ia i le areto, ua faafetai, ona tofitofi lea ma avatu i le ausoo. Ua tago foi o ia i le ipu, ua faafetai, ona ia avatu lea i le ausoo. Vaai, o le pō faigata, ua gailoa ua latalata mai le tigā ma le oona ma le matuitui o le tuulafoaiina o ia ma le sauaina o ia seia oo i le oti, ae le i tuuaina ai lava le agaga faafetai o Iesu. So, o le mea sili la lea na aoao mai e le Atua ia te oe i le aso lenei. You know, o le loto faafetai i taimi tigā e faamalōlōina ai e le Atua o tatou tigā. E i ai le, le manatu faapea, afai o le Atua e pule aoao i mea uma lava, na te silafia mea uma lava, na te iloa mea uma lava, na te iloa mea ui ai o tatou olaga. Lona uiga, e oo foi la i mea faigata e ui ai tatou, e silafia uma lava e le Atua. O le mafuaaga la lea e ala ai ona alagatatau ona e faafetai pea i le Atua, tusa lava po o a tiga e oo mai. Aua a e faafetai i le Atua i tiga e oo mai, e mafua ona e faafetai, e te trusting a le Atua, o Ia na te silafia le mea lea ua oo mai, e mafua ai ona ou faafetai pea i le Atua. So, e i ai le Talu ai nei lava, e le i lua vaiaso talu ai na matou faamavae atu ai i le grandpa o lou matou aiga, faanoanoa ai lava lou toalua e oo mai i le taimi lenei. Ia, o le mea la na ou maitaua, talu mai le aso lena na alu ese atu ai si ona tamā, aua o lona grandpa, ae o lona tamā lava lea na tausia o ia, e taua tele ia te ia. Faanoanoa, ou te vaai i le tulaga ua i ai. A le isi la mea ou te maitaua, e seasea ua le toe tatalo o ia. Ma leai se taimi taimi o tatalo ai, e fai lava uma lotu. Taimi momoe, taimi fealaai ai, taimi e fai ai tatalo, na o maua, na o le tagi lava o lou toalua. Ae o au lava e fai tatalo, ua le toe tatalo. Ae ola le isi po talu ai nei lava, la sauni ma te malōlō, ia, fai foi lea o le lotu. A ou te fai mai lou toalua, okay honey, I'm gonna pray. Ia, o le a ou tago e tatalo. Ia, o ou la ua ou te, o o fai mai e tatalo. But ina ua tatalo la lou toalua, faalogo ua faafetai. Ua faafetai i le Atua i lona grandpa, faafetai i le Atua i le ola na ia foai mai lona tamā. Faafetai le matagi lava ma faafetai lava, faafetai, faafetai, faafetai. Uma loa le tatalo, uma le tatalo, fai atu loa lou toalua, you know, o le, o le, o le mea tonu lava lena e amata ai le faamalologa a le Atua i loto mafatia, o le iloa ona faafetai i taimi faigata. So mo oe foi la i lenei taeao, afai foi o ui oe i taimi faigata, a faapea o le oti, valavala ai, po o ni mea o ui ai lou olaga, ua faigata ona talia i lou mafaufau, a e iloa ona e faafetai i le Atua i le taimi tonu lava lena o faafitauli, o lou faapea atu lava lea i le Atua, le Atua, e ui faigata, but ou te iloa O oe o lo o pulea mea uma, e te silafia mea o lo o ui ai. You are still in control. E ui lava i le tau lea ou te ui ai, but ou te faafetai ia te oe. So, a e faafetai la faapena, lona uiga o lo o e amanaia le Atua e malamalama e oo foi i mea o e ui ai. Ia fesoasoani le Atua ia te oe i se tau o lo o ui ai lou soifua i lenei taimi. Ia e faafetai i le Atua. Le Atua, faafetai i tau eseese ma mea e ui ai o matou olaga i lo matou iloa, O lo o pule aoao oe e ke silafia mea uma. Faamanuia i so o se tasi o pagatia i lenei taimi ona o lou suafa Iesu. Amene.